Oh, Amazona, ¿no oyes la voz antigua de las madres? Allá en tus sueños silba, sopla y croa la noche primitiva. Grandes árboles meciendo en sus brazos a las simias, tigres copulando en la maleza, elefantes dando a luz obesas sombras. Oh, Amazona, ¿no oyes a las madres que llamaban a sus crías en el amanecer del mundo? Hace millones de años, una criatura gemía en el peludo regazo de su madre. Alientos de brisa cósmica helaban la noche. Eras tú. El primer rayo de sol tras una noche de agua es la luz recién nacida en el pájaro que canta. Ha balbucido Adán las primeras palabras y Eva le ha sonreído como el agua en el agua. Cervatillos ingrávidos a través de la jara han dejado indolentes vibraciones de hadas. Cuando ululan dos tórtolas en los chopos del alba, y es el iris aliento de una santa montaña, parece que en el pecho se abrieran las ventanas y el tiempo fuera brisa que se lleva las lágrimas. Al son, al son, el viento, la hoja, la gracia de faldas de vuelo, se mueven al son cinturas y manos y pies contentos, cantando contentos, al son, al son, al son. Jinetes pasando despeinan las flores, tocando el tambor, el sol del tambor. Y dos o tres o cuatro cinturas seguidas de flautas, seguidas de guiños que juegan al sur. Un ritmo de curva que viene y que va, un son que sonríe al verte bailar, al verte mover tu gracia de mar, que siente su río llegar. Al son, al son, al son, al son. Inclinaban palmeras sus cuellos de jirafa a las orillas, y una salada luz acribillaba el día. Espumas, espumas, algas de aire, nadas vivas, fresco frufru de nereidas, fragor de cervezas azules, mar amativo de muerte en una ansia de vida, devorado en su propio fracaso de cristales que venían y volvían, como el sueño de hallarte y despertar, y volver a dormir, y volver a soñar. Y he soñado con dunas de olas amarillas, y náufragos gimiendo en las arenas, y con flores que nadan sobre espejos de aguas soleadas. Y aves, aves sin alas por un cielo profundo, más suaves que tus ojos mientras duermes. Las mareas resonaban oscuras, resumidas en el mudo horizonte. Un albatros flotaba, un velero poniente,
y en la incierta penumbra que Venus ve morir, tu sombra y la mía, de la mano, por la orilla del mundo.